Anak. Sige. Debong. Muli na may kay udto na. Bike. Bayot. Ay bike day. Sorry. Kalma lang, kalmahin lang ya. Ayaw kay kumot break ya. Handa. Ay, dahon eh. Okay, okay. Kita guys. Okay, ita guys. Okay. Sumuk ka. Long sleeve pag ini ha, sakit ka bun. Bintang na ko gamay para dito kalitan ba. Muka daw ni. Oy, sam ni. Gay katula. Gigi, ini lang, kalma lang, kalma lang. Kalma lang guys. Kalma lang guys. Ya ya! Bangga na ya! Bangga na mi. Lagawa. Bintangan na ka kuya bong kay mabangga ta. Ata. Uy. Wow! Katulas dapaw eh. Agay. Ay di. Guys, wag play guys. Hinay lang. Relax lang gamay. Ya, buya. Bangga ta ya. Kapoy na pugong ya. Buhay lang siya, basta nato. Alam ba? So, naman guys. Gigi. Tro. Let's go. Clip in ito. Oh, kana. Gigi. Yeah, buhay gamay. Basta nana, madangog. Mga nailanan. Yan, dangog na ko guys. Kaya mabangga na sa guys. Guys, sige lang tagabangga na guys. Ay, kalaman ba ni? Rats tagi, rats. Rats lang eh. Rats lang. Hos. Bangga tadi guys. Meron yung ardin mo eh. Tara, okay na dra. Rats na. Sa rats mo ko agi dari paglas. Sa rats ko ni agi dari paglas. Wala. Kasi na ko ka-clip 8 guys. Now, hinay lang. Are tagi. Tarong nga doon eh. Gayag balik. Are diri ba tagi paglas? Lamiya. Ni-break mo ka. Taro? Uy. Nabuga guys. Di mo unong eh. Na oh. Gi, anya nasud. Sonahan nasud. Oh, kana. Ko problema nun sa ano ko pagsak. Usa naman ni guys. Wala may katarungan guys. Tungkol ko lahumam di kayo. Pawisa.
Guys, sunday clip in guys. Ah, bangga. Giatot naman ni guys. Rats. Rats tanan. Sige lang tiga gaigo ya. Sorry kaya. Oh, rats oh. Iya, laos ya. Iya kay mabangga na sa to ya. Pakalima na ng bangga. Pakalima na itong bangga. Pakalima na ng bangga na to. Sige, nanti kagaigo nun.